Kristi, að tónlistamaðurinn Snorri Helgason hefur á síðustu árum getið sér gott orð sem aðal lagahöfundur hljómsveitarinnar Sprengju Hallarinnar. Snorri sendi frá sér á dögunum sína fyrstu sóloplötu og kallast hún I'm gonna put my name on your door. Snorri fagnar útgáfunum með tónleikum í Þjóðleikhúskjallaranum á fimmtudagskvöldið, en þar mun pabbi Snorra, Helgi P. og félagar í Ríó Tríó sjáum að hitta upp mannskapin. Snorri ætlar nú ásamt hljómsveit að flytja okkur lag sitt Don't Let Her. Take part in his world.